Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan dilipas kasama kinibugod kayo alumar. Idintero ang ginyan ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas pasamak. Diri sumbat diri agtuturay kariri issues. Ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tap na makipartisipar. Agtimek tayo kakailan. Tap na amuan ti publiko. Ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payang tigundaway itinay tayo programa. Damdamag ni Berto. Rangtay ti publiko adumanon kariri masiknan. Damdamag ni Berto. Aldaw ti Huwebes kakailan 30 apo ti mabilang idi bulan ti Marso 2023. Manipod apo ti ENR online may danong kada kayo ti sabali pa parang ti programa tayo Damdamag ni Berto. Dere apo di pagamyo ni Robert de la Cruz para sa balipay nga may isa nga oras sa panangidasar mi apo kari damdamag kadwa ti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Diri kang runana damag apo nga intay pagsasaritaan. Dito napudo ta panawin, agagiyem kay kamsat ado apo digitay balaag. When apo amuyo ado pa digitay sakit ti kudil nga mabalin nga maala, digitay upper respiratory tract infection nga kun digiti do doktor, gagiyem kay kamsat. Nga mada apo digitay nagduduma apo nga balaag. Digiti eksperto apo agbalbala agda karite padang amuna ti uminom ti arak ken mahilig apo iti nasamit tigayam arak ken digiti nasasamit nga makan gagayem ken kaabsata mabalin na mangitunda apo ti dehydration mangdegdeg apo iti dehydration gapo iti kinapudot ti panyempo so padaanan nyo apo makainuman tayo live and exclusive ni Dr. Alfredo Buying Valdez manibod apo ti Mariano Marcos Memorial Hospital and Medical Center ken dati apo nga apo mayor dita ili ti San Nicolas may inaigi dito adamit tin apo digitay aramiden ti gobyerno 30 minutes break kano apo karite MMDA enforcers, street sweepers, agepekto na apo into no Abril. Dito kitap no maibsan apo DJ panaka palag daunay apo gapo itinapudot nga tiyempo. Gut-guti-guten met tibiyang manen ti Alliance of Concerned Teachers nga baliwan dati oras ti siserek digiti ubing nga agad-adal gapo pay laeng apo iti agdama nga sitwasyon ti panawen kakabsat ken gagiyem. Okay, so madamdama kain naman tayo apo ni Dr. Alfredo Buying Valdez. Iti sa baling nga bangir, may sa krimen may sa apo nga balasang agturpos kuman iti kolehyo iti Lasal iti Cavite gagayem ken kabsat ti sinerek ti mannanakaw di dormitoryo nga pagiyanan na Maria Josep pinapatay da apo ti nasaong nga estudyante. Iti sa baling nga bangir may sa nga padi na arestar gapo iti panagrames Maria Josep, kakabsat keng gigiyem. Ken update po kadeti na ura mabarko manipo di basilan iti parbangon na po arumrumar talo ngemitata sa nga pulo kanu na po digiti natay iti deti passenger vessel nga naura ma po ijay basilan gagiyem keng kabsat. Iti balasyo tao ni Pope Francis gagiyem keng kabsat nagtalineed iti hospital gaputa saan nga nasaya at apo deti panaganges na gagiyem ken kabsat. Kaya damit rakurak ti DepEd awan kano ti plano ti Department of Education nga mangisubli ti summer vacation kariri agad adal iti bulan ti Abril agingga iti Mayo gagiyem okay digiti apo tinte pagsasaritaan pagsisinukatan ti kapan panunutan ti lasud ti may isang oras para di programa Damdamag ni Berto. Daytoyen tinurore digiti agisem kariri daan na lugan wenno digiti mauawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration manibut iti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipud tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho malaksit iti data ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo iti naing kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Ngarud ka kailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration.
Kukwa kinamat matunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, idikaw dyan nga Mias 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Ito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nais mo bang magsimula ng sariling negosyo? King Galitos Lechon Manok ang para sa'yo. Mura na at abot kaya pa. Sa daming variants, pwede mo nang pagpilian. Meron silang higit 20 branches sa buong Luzon at parating na sa Visayas at Mindanao. Franchise package is only 350,000 installment promo. Sarili mo na ang negosyo. Sa halagang 150,000, may negosyo ka nang masisimulan. King Galitos House of Franchise assists you the following: location assistant, grand opening, operation training, accounting and bookkeeping system, and a lot more. So what are you waiting for? Franchise now! JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad, gem nalakati presyo na kasapulan, iti panagpatakder ka dagiti balayo, when you anyaman napasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Suba Road, asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang dagiti kasapulan nyo, kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina, dagiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Suba Road, paset ti Barangay 50 Butong, diti Siyudad Tiluwag. Asilig ti mga to bridge, nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Okay, sa nga pulo ket 3 minutos kalpasan ti oras ti alas 12. Pagsasaritaan ti apo dito napudot nga tiyempo gagayem keng kamsat nga mabalin nga dumigdig pa gapo apo iti dito El Nino phenomenon gagayem keng kamsat nga mabalin na mangitundua pay apo iti krisis ti danom. Ada digiti sumagmamano nga grupo apo kasla kumati grupo digiti mangisursuro gagayem ken kamsat dito Alliance of Concerned Teachers. Idi kalman nagsasaritaan tayo manin apo ti Alliance of Concerned Teachers kalpasan nga ada deti survey ng newswat da po et dakkel a porsyento dakkel a bilang kadiri mga isursuro ti mapudpudutan kadiri uneg ti pagadalan wenno classrooms gigiyem kay kamsat ita sabali man na po diti parwar ti ACT deti Alliance of Concerned Teachers. Gutgutigutan ti grupo digito nga mga isursuro ti Department of Education ni DepEd nga baliwan da ti uras ti panagiskwela apo digiti estudyante tapno maliklikan ti uras no sa dinno nga nangato unay ti temperatura nga detoy ket mangitunda iti peligro kada iti estudyante iti detoy nga tiyempo iti kalgaw. Malaksid iti suhestyon ti Alliance of Concerned Teachers Union Chapter iti National Capital Region wenno NCR nga mangipaay daw wenno manginstalar da po kada iti air conditioning unit kada iti classrooms wenno umakar da paylaeng nga po iti blended learning no sa dinno nga posible nga masaan posible nga maiswat ti face-to-face classes iti bigat ken distance learning modalities met iti malem. Kagitan deto,
Ginutigot pa ti grupo at ti DepEd nga aksyonan da ti isyu nga maadaan ti klase kagiddan iti ngumatngato nga temperatura gapo iti kalgaw. Di isyu apo di panagklase iti napudot gagiyem kay kamsat. As educators kuna ti Alliance of Concerned Teachers, we cannot fulfill our mandate to provide quality education if our students and teachers are suffering from the harsh summer heat in classrooms. In classrooms ko na ito. Di apo ti Rakurak, ti Alliance of Concerned Teachers in the National Capital Region. We need to urgent and concrete solution that will ensure the safety and well-being of all those involved in the education sector. Sinigundaan met dito yung ti grupo dito nga panawagan iti sabali pa nga sabali pa grupo iti DepEd nga maisubli ti pre-pandemic nga bakasyon na manipod Abril aging gana iti bayo. Iti likodan dito kinunamet ti DepEd nga adalen da tinasaong nga suhestyon at the moment there are no plans to revert dati ti balikas ti DepEd spokesman Michael Puwa. Iti ti panawagan na po ket kagiddan ti insidente di Laguna no sa dinno nga sangagasud 20 estudyante dito ng ospital gapo apo ti earthquake and fire drill. Nga dito ket naramid iti katengaan ti Aldao iti napalabas sa Marso 23. Segon ti Alliance of Concerned Teachers National Capital Region Chapter. Ti online survey da 6 dati sa pagsasaritaan tayo di kalman. 67% kadagiti mangisursuro iti sagsagrap ti napudot gagiyem kay kamsat gapu pa lang iti kapudot ti panawen idinto nga 87% kadagiti respondents tinag-report nga saan da apo nga makatutok wenno saan da maikonsentrar ti panangisuro kadagiti estudyante gapu iti napudot panawen alas saan nga mababalaw gagiyem kay kamsat no talaga nga kasjay ti sitwasyon apo at anang arod digito ito pa'y adda ito nagti classrooms gigiyem kay kamsat ket agsaning ida na po ti kapudot ti tiyempo how much more kadigitay mannalon digitay addenta kataltalunan digitay adda apo kadigitay construction sites gigiyem kamsat digitay laborers karpintero mason kada piyon kung kunada dami namin gigiyem kay kamsat di ba kasanuda nga roden but ad advice apo ti ti biyang ti Department of Health nga liklikan tayo po ti agtrabaho under the sun between 10 to 3 or 10 to 3 iti malem gagiyem kay kamsat di apo ti pinaka nabara nga init angem no siga nga mannalon ni kamkamakam mo dete mulaam dete aradwem dete na traktor tapno no makapagtubo na jay bukel di kad ipilit mo nga agmula digitay construction workers gagiyem kay kamsat ito yung mga bilad sa araw gagiyem kay kamsat mabalinda nga tangarot nga ibagakin ni engineer ni kontraktor sir ang kami man pelagtrabaho wenno aginana kami no alas 10 sakam to sumrek no alas 4 agbug ka ukit din ni forman hanapin mo bubraan nyo ket agsipnget ton makita yo pay tuktok yo alansa makita yo pay deta limpyain yo nga semento kunana na gigihim kay kabsat di ba so digiti tinakamamak wenno kakaasi idinto nga digiti adday ti linong agtrabaho mariknada pa yung tipudot nga saan da nga makapagkonsentrar how much more kadigitay mannalon wenno digitay construction workers gigiyem kay kabsat kabayatan na inpette nga po ti Department of Education nga awan ti plano da nga mangisubli iti bulan ti Abril aging gana iti Mayo ka summer vacation digitay agad-adal dito pagilyan tayo nga Pilipinas. Detoy ket iti likudan ti panawagan gapo iti kalgaw wenno napudot nga temperatura nga mapaspasaran ti pagilyan no sa dinno nga na-record iti nasursurukpay ng 50 degrees Celsius nga temperatura iti sumagmamano nga paset ti pagilyan tayo nga Pilipinas wen balaag pay deta po manipod ken ni Engineer Cynthia Iglesia iti DOST Pagasa iti Lawag International Airport. Sigon ken ni DepEd spokesperson Attorney Michael Puwa iti agdama
ket awan ti plano ti departamento nga mangisubli ti dati nga schedule ti school break digiti estudyante. No pay kastay lalawag na nga day ti discretion digiti school heads no isuspendida ti in-person classes ket insigida nga ag-switch da iti alternative delivery mode when no blended learning no kasapulan gagayem ken kakabsat apo no malagip nga addan tinagbali na rakurak ni Senate Basic Education Committee Chairman Senator Sherwin Gatchalian nga kasapulan niya maisubli iti bulan ti Abril aging gana ti Mayo ti schedule summer vacation kadagiti estudyante ti Pagilian kalpasan niya ti kanlabes ket adda ti insidente iti Cabuyao City iti Laguna nga nasuro ka sa agasot nga estudyante digiti naitaray ti ospital naglusdoy na awan ng puot gapot pa nakaiswat apo ti surprise fire drill iti daytoy iti pagadalanda gagayem ken kaamsat ito yung ito yung medyo delikado para kanya ka na dakkel ti epekto na daytoy ammo tayo apo nga ti distance learning dati blended learning system module dati handamapan kasla work from home kuma agadal daydi uneg ti pagadalanda adu nga aspeto apo ti pakaabakan or napukaw digiti ubing ada pa yan digiti na iparwar nga dimmagmel kimmapsot digiti ubing iti science ken mathematics gapo apo ti epekto apo deti blended learning system wenno deti module deti panagadal nga ijilat ta uneg ti balayen gapo iti epekto ti pandemya. And at the same time, may tagdama, gigiyem, nababa ti kalidad ti edukasyon. Isu nga adu apo ti suhestyon. Ada suhestyon from Alliance of Concerned Teachers. Mang-hire kayo ti 30,000 nga mangisursuro iti kada tawen. Iti uneg ti 5 tawen. Tapnon ti kasta, aliyanaran, di pa nagkurkurang ti mangisursuro. Nga deto'y ket agres resulta apo iti crowded nga classrooms. Ada di 50 to 60 nga estudyante ket saan unay nga maatensyunan. Adu di kiti nakain-inuman tayo na mangisursuro. Nga di jay big class, dakkel unay nga klase, gagayim keng kabsat. Dakkel ti epekto na, kaya di kina-epektibo ni mangisursuro apo kadagitay adalan. So, okay naman yon. But, the Vice President, at the same time, DepEd Secretary Sara Duterte, imposible nga maaramid kano deta apo billions. I think 40 billions ti kasapulan in a year. Tapno mahayran apo di 30,000 teachers para iti makatawen. Then the following year, another 30,000. Then the following year, another 30,000 for 5 consecutive years. Gigiyem kay kabsat. DJ apo ti nagbalin apo nga suhestyon na manipod apo itibiyang ti Alliance of Concerned Teachers. Gigiyem. Dedikal man, DJ manen, 67% kadagiti mangisursuro, kakabsat ken gigiyem ti mapudpudutan iti uneg ti pangisuruan nga daytoy ket baka apektar kadagiti konsentrasyon da manen nga mangisuro. Big class medyo rindido ni maestra wenno ni maestro. Napudot ti classroom. Adda nga mangitunda na po ti panagrindir panakabannog ni sir, ni ma'am, gagayem keng kaabsat. DJ apo ti rumrumwar kadigitoy nga suhestyon apo ti biyang ti Alliance of Concerned Teachers. Ngem no kitain tayo gagayem keng kaabsat. Digitoy tekunak nga ruden, DJ distance learning apo ket dakkel tinagbali na pukaw tibiyang digitay adalan umuna di jayen DJ panakihalo biluda apo gagayem ken kabsat kadigitay kaadalan da DJ direkta nga supervision ni mangisursuro kas nagadal ken nagturpos iti panangisuro gagayem ken kabsat kadakwada digitay extracurricular activities da digitay activities da kas lakuma digitay clubs ken sabsabali pay amaawan digitay gaputa sanda nga rugbi agtitipon gagayem pa ken kabsat but yung naman yung suggestion is maybe in the morning face to face classes then iti malem dijay distance learning kakabsat ken gagayem memure pe apo na ipanikne
ken kadigiti naglabas nga tawen idi kasagsagan ti pandemya gagiyem ken kabsat nga ti saan nya pa nagpupulapol digiti agad-adal ket medyo dakkel apo nga pukaw para kadakwada di halubilo di panagginasidegda gagiyem ken kaabsat ken adu apo digiti reklamo aglalo idi panagasisanen kadigiti owners amo ngaron isut na ngarami je module na adda digiti tatta adda digiti estudyante kun hadaket kasano nga dinalain ket mestra ni mama na kasano nga di kompleto di submitin na nga sa answers kadi bujol ket adda mangko-coach king kuana gagihim kay kaabsat di so nga parang hindi ka panipaniwala di kita nagbali na resulta no tinagibasaran na po ket di kita answer sheets di kita estudyante and at the same time kadigito yung aldaw agkalkalikagom tayo apo nga maiangat ti kalidad ti edukasyon iri pagilyan tay nga Pilipinas di may isa kadigiti problema adu lang aro din apo ti korang sabo pay laikan ti kasjay nga adada nga ammo tayo nga mangitunda apo iti mabalin nga saan nga nasayaat aket adada nga mailumlom wenno saan nga dumurasa po iti beneg ti edukasyon para kanyak lang gagiyem kabsa correct me if I'm wrong I'm sorry kadigiti taga beneg ti edukasyon ngem DJ ti pamatik no masurot digito nga question especially yung mga suggestion coming from Alliance of Concerned Teachers baliwam ti uras wenno saan blended learning system gagiyem kay absat so DJ mangitunda apo ti pukaw ket kadigito nga alaldaw agtungtunglab apo ti kalidad ti edukasyon dito pagilyan nga Pilipinas rimwaren kadigiti nagdudumang eksaminasyon nagduduma apo nga research nga adu digiti agad-adal kadigiti pampubliko a pagadalan ti di makasurat, di makabasa, gagahim kayong kakabsat. Problema dito. Apo, iso nga, samo pala iseksek deta nga sitwasyon nga amu tayo, nga pukaw, di kiti mangisursuro, ken maisuro, gagihim kayong kakabsat, gaputa, marigatan dala nga rodin niya agbasa. Awan pa'y direct supervision mo. Kadakwada, adu pa'y di kiti sabsabaling aspeto nga pukaw da, gagihim kayong kakabsat. So dapat apo, maikan ti importansya, ti solusyon digito apo nga problema idibeneg ti edukasyon. Okay? Kabayatan nagyaman tayo kadito sumaganad. Thank you very much kini Dr. Alan Taylan iti St. Camillus de Lelis General Hospital iti 121 J. Flores Street, Lawag City. Nadarikrik na inyo apo ti Baguio kahit yun nagpalakonsultar ti doktor mapan iti doktor mapagtalkan Dr. Alan Taylan. Thank you very much to TMT Construction Company nga masarakan na po di Barangay 48A, Kabungaan North, Lawag City. Laudin laing nga po ti Cabeza Elementary School. Amin nga construction assistance nga kasapunan nyo. Manipod pa nakaplano. Aging gana nga malpas ti pasdek nga kayat nyo padakdiren. Nakasagana nga agserbi ka na kayo ti TMT Construction Company. Tinaing kalintigan na presyo. Babenti pa ng imaton ni Honorable Telwin Tapawan. Kaming ti konseho ti Ilitis Barcos, Ilocos Norte. Thank you very much, Sinipugad Lawin, Carvas Air Conditioning Service Center. Masarakan dito po di Balintawak Street dito Sudad Kilawag. Daan-daa po ka dito ang kakalahing aircon technicians. Tapnornusen dati problema at aircon tilugan nyo. Babenggan ni Engineer Neil Jose. Maraming salamat, Cherilyn's Crispy Chicharon. Magata nga po iti San Nicolas Public Market. Ground floor iti San Nicolas Public Market. Cherilyn's Crispy Chicharon. Adaan raman nga di munto malipatan ken sigurado sublia-subliam. Pakairaman na po dito sa Balipay nga lakoda aputahe. Ti Cherilyn's Crispy Chicharon ket kukwa da Mr. Henry Vallador ken ni Mrs. Cherilyn Jacinto Vallador, Maribud Santa Maria, California, Estados Unidos. Maraming salamat, Mr. Victorino Pasqua. Manibod po iti Honolulu, Hawaii. Thank you very much, Ma'am Elis Tamayo, Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte, kini Ma'am Esmer Galisinao, Manibod po iti Barcelona, Pagilian, nga Espanya. Blue House Beach Resort,
Nadalo sa lugar ang pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa di cottages, adan pa ti shower rooms, Blue House mismo Akalaya Beach. Di kayag pangadwa, gaputa na saya at ken manakigayem kag tegikwa, ken di nagserbi ka na kayo. Umno a lugar, pare ti dinto malipatan na parang titipon, gaputa si Degi di baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga kumudar ka na kayo. Ti Blue House Beach Resort. Masarakan di barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamat matunan na Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Beach Resort. Adaan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian, pare ti dito malipatan na panagraragsak ni Blue House Beach Resort. Para reservation, tumawag ni cellphone number 0963-003282. Blue House Beach Resort. Congratulations po ka dito winners tayo para di third weekly draw ti Blue House Beach Resort dito kiti the Blue House Beach Resort promo bonanza. Talo apo dito nangabag in major prices, nangabag da po iti imported goods. Idinto nga sa ngapulo dito nangabag apo iti sag 200 pesos kas consolation prizes. Dito apo ket weekly draw pala ing detoy. Adda maarami da po nga mid promo draw gagayem kay kabsat padaanan nyo dadakkel apo dito agur-uray nga papremyo para iti mid-draw ti Blue House Beach Resort promo bonanza. 5,000 pesos ti first prize, 3,000 pesos ti second prize, 1,000 pesos apo ti third prize, plus adu nga consolation prizes. Kaya nadapay apo di kitay mayuswat apo nga paayam nga pangabakan nyo pa ikaririag kakadakkel papremyo. Into no grand draw, amin nga non-winning entries gagayem kay kabsat karaman to amin dito apo di grand draw ti the Blue House Beach Resort promo bonanza. Third prize 5,000 pesos, second prize 7,000 pesos, first prize 10,000 pesos. Didi apo dito grand draw prizes tayo. Adan to pa'y adu nga consolation prizes ken pa premyo apo kariri pa ayam. Kasano ti makisali, kasano ti mangabak. Kaya kasano ti makisali ti detoy nga Blue House promo bonanza. Awan sa bali nga aramiden nyo gagayem kay kabsata no mapanggayo ti Kalaya Beach gagayem agdiretso kayo apo iti Blue House Beach Resort. Tunggal upaan nyo nga maysa nga cottage ti Blue House Beach Resort. Insigida, automatic, at damay sa nga Blue House t-shirt. Then, amin kayo nga nagkukuyog maikan apo iti raffle ticket. Iti raffle ticket, isurat yung tinagan, address, kandiri telephone number yo, gagayem kay kamsat. Di stub, ilubot yo apo iti tambyulo. Kadalawas, at the weekly draw, adan to pa'y mid-promo draw, then at the grand draw, gagayem kay kamsat. Ado nga pa premyo apo, ti para kada kayo. So nga, numapang kayo ti beach, gagayem kamsat, turungen ngin sigila, Blue House Beach Resort. Gaputa nakasagana apo di adu nga pa premyo para di Blue House Beach Resort promo bonanza. Manipod ka na Mr. Rexy Buyat, ken ni Mrs. Nancy Buyat, ken si Bubukay la Pamilyada, dahil agtagi ko apo di Blue House Beach Resort. No kalikagom mo ti makagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di girubing ken nagtutubo, daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang dito ay imported nga RTWs kaski pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Ado pa'y pagpilian nga gowns sa babae kas tameten di ladies sandals ken sapatos. Adanda pa'y kariri cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kitilako da, ngem na ing kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kenti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Dahito yan, tinurore di agisem kariri daan na lugan wenno di mawawagan iti vintage car. Dandanin di pa naglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito nga ramiden dati pa nagisubli ti husto alangat ti lugan nyo, manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan di modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo.
DRT Auto Restoration. Manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod ka kailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Okay, tuloy. Ti programa tayo, Damdamag ni Berto, gagayim kayong kaabsat. Iti dati yung gundawaya po, makain naman tayo live and exclusive ni former Mayor Alfredo Buying Valdez. Ngayon agdama po nga agpapaay kas doktor iti Mariano Marcos Memorial Hospital and Medical Center. Tapno pagsasaritaan tayo po, iti rimwar nga balaag manipod ka diti health experts nga ti inom ti arak, panaginom apo iti panaginom iti adu nga soft drinks, mabalin kanu nga mangitunda apo iti dehydration gagiyem kay kamsat. Okay, so doktor, nembag nga malem mo, thank you very much iti ted mo agundaway tapno makainuman da kay iti dati nga malem iti programa tayo, Damdamag ni Berto. Good afternoon, Dr. Alfredo Buying Valdez, sir. Yeah, good afternoon, Robert. Okay. Okay sir. So husto de ti rimwar nga ti sobrang iinom ti arak, soft drinks or anyaman niya na sa samit, mabali namang itunda or mangdegdeg ti dehydration na doktor. That is also true, no? Robert, aside from usual causes ti dehydration, sa kumanitay sakit, diarrhea, oversweating, ito nakaroon na panag-perspire, ito naputot ko na nga panawin, lalo na sa ito yung umininom. But aside from this, dito nasa uyo, may panggap di panaginom. Yes, because di panaginom, may tarak kakit, diuretic data. No matlaw yun, tayo, umisbo tayo bet. So nung mapakaroon tayo, lalo nung tayo uminom na titidanom, kasamit din no saan tayong mangan, kitigat talagang ma-dehydrate tayo, no atut o na tayo may ispo tayo. Kasamit din no pagarigan, ito yung panangan met iti nasamit, pinagilong iti nasasamit, at ang nabing may panggap ngamin dito iti balance ti danom iti uneg iti bagi. Tano at ulit numatloyo dito kasang maasin wenno ti asukar wenno dito syrup agatrak ti water data isong naroon iti suwag ti bagi tayo agatrak ti water ket no marikna ti bagi nga nangatunay ti sugar ispo tayo makaispo. Okay, so ako iso dito nga damag yun. So may explain dito babayad iti physiology nga legit simple nga panakakwak. May panggap dito iti balance, no? Balance ti danom iti uneg ti cells ti bagi tayo kende terror. Okay. What about sweet nga makmakan, especially chocolate? Ori chocolate. Nanay mas si chocolate. No, mga tayo in moderation. Wala mo problema. Ngayon no talaga mapakaroon tayo. So dito kung muna kita tayo, mapukaw dito balance. Okay. DJ epekto ti arak iti bagi digdigan ti napudo ta panyempo adadda nga mangitunda iti pannakamagmag ti bagi nga agresulta ti makungkuna nga dehydration, doktor. That is true, Robert. Okay. So babalin ka di nga ma-counter di nga negatibong epekto na. Kasi kung nakainom kay di rabi, then drink plenty of water para iti bigat. Wenno ti ka. Okay. Yeah, we cannot overemphasize the importance of hydration. Talaga masapag tayo sa uminom. No, adumite unit tinis from the natural nga response na bagim kaya't mawaw ka nung so inom ka inom. So,
Well, isa. Kita inom tayo nga inom no no ma-dehydrate ta bagi talagang natural response ta unig ti bagi ket agsabol ti danom so minom tayo. So hydration is the key so dito ipagpamilan ta. Okay. Doktor, no ag-suffer ti bagi iti dehydration when no pan nakamagmag ag kurang ti liquid DJ bagi ano di kiti possible nga marikna ti tao nga ma-dehydrate, doktor? Umuna no kwa at the dryness of the mouth, agkakapsot tayo. Okay, agkakapsot, siguro agulaw, matalimudaw, agsakit ti ulo. Kaya no nakaroon na yan, no nakaroon na yung dehydration ti tao, ag-compulsion tayo pa inukuan. Rigor, ag-compulsion. Is it possible nga ag-resulta dito iti sudden death when ipupusay ti tao, Dok? Well, there is a possibility also. No, madamdamag tayo at kita'y mahihit stroke ng kunada. May isa na kuha na dito, dehydration. Okay. Yung heat stroke, epekto ti dehydration, doktor? Well, masapul nga kuha masapul ang kuha dito ko dito. Okay. Doktor, kadigito nga gundaway talaga nga napudutin ti tiyempo, marik natin, bigla nga pimudot ti tiyempo since nag-end dito amihan nga ko na, inventrate ti dry season na ano digito possible nga rikrik naen when no sakit ti tao, dito datin nga agasan ti tao when no sakit na nga possible matrigger, gapo ti kinapudot ti tiyempo, Dok? Digita high blood tayo. Kagura na tinapudot, di ba? So, ngumato pa ito blood pressure tayo, no po. Digita diabetic, kapo yung diabetic, ang lalanuhan nga control ti blood sugar na ispo dita. Bunga ispo. So nga, agad tayo. No, at kasi nga napudot ti tiyempo, adada nga agsuffer ti bagi tayo. Kapo iti diabetes. Ken ado pa iti maala tayo nga sakit. Kababayan iti kinapudot ti tiyempo. Ano iti text question dito, iti ka di pa nagsida iti karne, especially na taba, ket mangitunda pa iti dehydration. Kung ano ti Dok? Well, tayo, awan na ti kwa na di dayon, awan na ti correction na di dayon, no tigat ti sa balimat nga manag no ka dito yan, hindi sa High blood. Hypercholesterolemia nga muna tayo na yan, ang ato ti cholesterol iti dara tayo. Kaya dito yung ti mangituron kada tayo, tapno ag high blood, magkaroon ng mga stroke, okay, kada sakit ti puso. Ngayon in moderation, tayo ko namin itatayan, no papakaruan tayo, di ka president. Okay. Kas may isa nga doktor iti pampubliko nga pagagasan ada ka di pa nag-fluctuate wenno pa nagngaton di kitay pasyente yo nga ti sakit da ket gapu iti matrigger gapu iti napudot a panyempo, doktor? Well, adadalan ta. Okay. Okay, doktor, thank you very much. Itintad mo nga gundaway nga makainuman da ka iti dating aldaw iti programa tayo damdamag ni Berto. Ngayon dapat iti tips mo para iti panaka-mantener ti salon ati iti dating nga napudot nga panyempo. Go ahead po, Dr. Valdesert. Go ahead. Okay, anytime, Robert. Anytime for you. Kung nakita tayo, stay hydrated, naglalalo iti dating nga panyempo. Siyempre, umiwas ka nga ang ipalag mo ti pagim na amoy ka talaga nagtipudot ti tiyempo sabi na may ag ipalag tayo ti pagim tayo kasi narigat nga kung ti pagim sa ngayon naman tayo sa tikunap at dapat tingiti kakapsat tayo ngamin na masapul nga ang trabaho iti kapudutan anda liplipatan na iti panaginom iti danom. Okay? So, inom lang nga inom ako tapno saan nga sabar si bagi.
Okay. Okay, maraming salamat Dr. Alfredo Buying Baldeser. Thank you very much. Thank you. Ayun, so positive, gagayim kamsat, ha? May isang doktor tayo, apo, dito probinsya ti Ilocos Norte, Dr. Boying Valdez, Alfredo Boying Valdez, from San Nicolas, dating nga mayor, nagserserbi apo kas doktor ti Mariano Marcos Memorial Hospital and Medical Center, ti mangkun konfirmar nga ti subra apo nga panagaginom, ha? Panagipauneg ti arak, panagipauneg ka rin na sa summit, to include chocolates and soft drinks, gagayim, ket posible apo nga mangitunda ti al-alisto nga pan naka-dehydrate, kakabsat kay gigim. So mali pala maki yung apo mawawak unay te kuma nakalamlami is nga soft drinks. Di ba yun? May mga ganyan na mali pala yun kakabsat kay gigim. No, chocolate lover ka mat ket gaputan napudot ti tiyempo medyo lubay-lubayam medyo ibasbasit mo apo ti load mo iti chocolates gigim kay kabsat tapnon ti kasta saan nakaapo nga atiwen ti pan nakamagmag ti bagi when no dehydration possible nga mangitunda kano apo ti sudden death asla heat stroke ti dehydration gagiyem ken kamsat so nga an na dan tayo ti bagi tayo kakabsat ken gagiyem ti kunakon adu digiti maawaw da unayen diretso apo di store gumatang da apo ti soft drinks detan blok en tunukan anad nga magmagan na ka di kasi agukon kano apo ti adadung liquid wenno danom ti nasamit to include arak gagayem kamsat. So tama pala tong si Maki umiwas na sa inom gagayem kay kamsat ang lalo na pudot ni Tiyempo Maki talagang health conscious ka naman pala Maki nalain na ti Maki ang muna apo nga itiyempo gagayem kay kamsat ang muna nga itiyempo nga talaga okay tuloy-tuloy kasama na po di sa balik pa yung damdama, gagyaman tayo kadig sumaganad. Thank you very much, Mr. Victorino Pasqua. Manibara po iti Halunulo, Hawaii. Maraming salamat, iti Cherry Lynch Crispy Chicharon, nga magata nga po, iti ground floor, ti San Nicolas Public Market, Cherry Lynch Crispy Chicharon. Adaan raman, nga di mo kalipatan, ken sigurado, nga sublia-subliam, pakairamanan, di sa bali pa yung lakuda aputahe. Ti Cherry Lynch Crispy Chicharon, nga magatang, iti San Nicolas Public Market, ground floor apo, kukuha do Mr. Henry Vallador, ken ni Mrs. Cherilyn Jacinto Vallador, manipod di Santa Maria, California, Estados Unidos. Maraming salamat, Ma'am Esmerga Lisinao. Manipod na po di Parigilian nga Spain, Barcelona, Spain. Maraming salamat, Ma'am Elis Tabayo, Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Good day gayam kini Apo Baro nga Kapitana ti Barangay 16, Apo Gigi Eda. Good afternoon, Kap. Thank you very much. Sili po Gadlawin, Carvas Air Conditioning Service Center. Nga masaraka na po iti Balintawak Street, Lawag Seri. Adaan po ka dito nalalaing nga aircon technician tapno ornusen da ti problema ti aircon tilugan nyo. Diretso apo, no ag problema ti aircon tilugan, Bugad Lawin, Carvas Air Conditioning Service Center, Balintawak Street, Lawag City, sindadaan niyag serbi ti mangimatmaton ni Engineer Neil Jose. Maraming salamat, PMT Construction Company. Di Barangay 48A, Kabungaan, North Lawag City, Lauden lang nga po dito Cabeza Elementary School. Amin nga construction assistance nga kasapulan nyo. Mabalin na kayo nga Serbian, manipod pan nakaplano, aging gana nga malpas, ti kayat yung ipatakder nga pasdek. Ti TMT Construction Company, kukuha kinamatmatunan ni Honorable Telwin Tapawan. Maraming salamat, Dr. Alan Taylan, iti St. Camillus de Lelis General Hospital, iti number 121, Zacarias Flores Street, Lawag City. Gagiyem kay Kabsat, no, dadiliknain nyo po iti Baguio, kahit yung nagpakonsultar iti doktor, mapan iti doktor mapagtalkan, Dr. Alan Taylan. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis
at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming Juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Level up your lechon manok experience. Introducing King Galitos Lechon Manok Hot and Spicy. Nukot sa ihaw sarap, marinated with natural herbs and spices, mapaparize ka sa sarap. Tara, ayain ang buong tropa, si ate at si kuya, at ang buong pamilya. Halika na tikman ang pulutan ng bayan. King Galitos Lechon Manok lang yan. Adtoy ni Engineer Neil Jose, tapno ni Suro na kadatayo, no kasano ang mamantener ti aircon tilugan. Di kuati na pintas nga pinangikwati lugan ket dapat nga dadaya rina di aircon da. Like for example, nagpa-service tatangal daw, i-required ko ngamin ti once every 18 months nga pinakadalos DJ system kay DJ system di aircon di lugan no kamang Robert DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna iso nga dapat nga agpa-service da iti once every 18 months no kamang Robert. As namin lang DJ pinag-change oil ilugan. DJ makita di filter dryer na no narugitan masukatan tatlong kas tama preventaran DJ pinaka-perdi DJ compressor no kamang Robert naglalo ket nakanginginat compressor tatan. Iso ti pinaka-puso no namang Robert. No tao ko may isut puso isut agi pump ti blood nga i-circulate na iti bagiti tao. Kasi met DJ nga DJ compressor iso met ti mangi-pump ka DJ refrigerant tatlong kas ta ag-condense iso na then ag-mist to igenta evaporator na isya pinaglamiis na mang Robert ketlo barado at agbarado ka DJ nga system aglalo ka DJ filter nga kung nakaisuti filter kagiti rugit DJ air conditioning system ket at the tendency na nga ag high blood iso na maperdi DJ puso ti tao maperdi met DJ compressor no ka mang Robert. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad, yem nalakati presyo na kasapulan, iti panagpatakder ka dagiti balayo, when you anyaman napasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod, asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang dagiti kasapulan nyo, kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina di kiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Subarod, paset ti barangay 50 Butong diti Syudad Tiluag. Asinig ti mga to bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Okay, tuloy-tuloy. Adapay na badbati 7 minutos kasanguanan ti oras tiyo nga alauna gagayem kay absat padaan yung gayam apo iti programa tiyo tinapalabas deti surat nga ibasa tiyo apo ket nakay palaunan tinapalabas ti biag ken ayat ni pagayam tayo Arnel gagayem alauna apo may ruginton ti programa tiyo tinapalabas iti pagbaludan ti nagtinagan ti maysa nga padi kalpasan niya na arestar babaeng kadito otoridad gapu di kaso na nga panagrames ti biktima na sa nga pulo ket 7 ti tawen na sus Maria Josep kaapo 17 anyos deti biktimam father 17 years old underage 7160 dito yan na i-report dito po di Kalman Marso 29 idi dito nga syudad ijay Bacolod nabigbig tinarestar nga suspect nga ni Father Conrad Mantak iti San Carlos Diocese base apo ti report nangrugi apo dito nga kaso ni Mantak idi tawen 2022 kalpasan nga maireklamo iti panagrames babaen iti 17 years old nga balasitang iti uneg ti simbaan. Wow,
sa IJP uneg nga ti simbaan niya mismo iti nangaramidan na apo naiparwarmet ti wenno naiparwarmet ti rakurak ni Bishop Gerardo Alminaza ti Diocese ti San Carlos nga sinuspindidan ni Mantak bayat apo nga mainvestigar tinasao nga kaso gagayem keng kakamsat sus Maria Josep padi na arestar gapo iti kaso na panagrames gagayem keng kakamsat deti rumrumarket iti pay mismo nga uneg ti simbaan ti nakapasamakan apo ti panagrames babae na po iti nasao nga apo padi saan na yung pag ganun renewal of faith parayrayen ti pamati gagayem keng kamsat no digitemet mismo nga mangidadaulo ka iti simbaan ti maakusaran iti kastoy ayan nan apo deti ka deti ararapaapen ti yung agbalin nga natalinaay ti lugar babaen iti kaadda ti pamati tayo wenno panagamak tayo kani apo gagayem keng kamsat ayan nan deti panakaikitikit iti puso ken riknat itunggal maysa digiti bilin ti Dios gagayem keng kamsat adaping at may bagam nga renewal of faith kadagiti idaulwam iti maysa nga parokya wenno simbaan no si kamet nga mismo na po ti maakusaran iti kastoy. Kung sa bagay, gagayem keng kamsat ti sinuman niya akusado ket agtalay na ed nga inosente aging nga di mapaniknikan nga nagbasol detoy beyond reasonable doubts iti biyang ti korte. Ngem dakkel ti epekto na deti apo kadagitay pamati wenno iti biyang ti sekta ti relihiyon. Saan ket dila nga apo iti biyang ti Romano Katoliko ore digiti sabsabali apo nga relihiyon at damit digiti mangidadaulo kadagito nga maakusaran iti kastoy gagayem keng kamsat adapay digiti mas napalpalalo saan lang nga rames ti anan pinagbalin na nga sex slave digitay kapamatyanan gagihim keng kakamsat so nga dito apo dakkel ti epekto na kaditi kalikagom nga renewal of faith kaslamit ti biyang apo digiti otoridad digiti pulis idikal man DJ report diti may sa police woman adda kamalala na pulis DJ asawa na pulis gagihim keng kakamsat sa baliman digiti no so ayan na diti nag-epekto ka din adda ka din makita nga epekto internal cleansing wala damit no kasjay kakabsat king gigiyam iti biyang ti ahanay grupo ti kapulisan iti biyang ti relihiyon at damit gigiyam kakabsat kung sa bagay tay kunada naiparswata yung agbasol managbasol angem no ti kitkitae mapo ket pa mismo nga nakaipasagip-sipan ti bilin wenno panangiya karsaba iti balikas ti apo isuda pa iti maikkan ti kastoy nga akusasyon Maria Josep sabsabalhin krimen pay laeng gagiyem kaabsat natakawan lang aruden pinapatay da payapo ti agtawan ti 20 nga graduating students gigiyem keng kamsat kadagiti diti saan pay nga nabigbig nga suspect nga nang sireka iti kwarto wenno dormitoryo iti Dasmariñas City Cavite gagiyem keng kamsat nabigbig ti pulisya ti biktima wenno binigbig ti pulisya ti biktima nga ni Queen Lian M. Daginsin graduating computer science student ti De La Salle University iti Dasma ken detoy ket taga Bulilanzor Pila, Laguna. Ni daginsin ket awanen ti biag na ken adu apo digiti bagkong na idi makita da iti uneg ti kwarto nga upupaan na iti detoy nga dormitoryo. Segon iti Cavite Provincial Police adda ti panagsidsid daw ti caretaker nga ni Rulisa caretaker ti Rulisa Dormitory gaburi saan na nga panakakita nga rumwar ti biktima tapno mapan agklase nakabudubulak ti kwarto iso nga pinilit dan nya linukatan babaen ti landlady ket dito nga ken deto nga mingket sapsapulen pa yan digiti classmate na iti pagadalan deto tinagbali na palawag ni Colonel Christopher Olazo ti Provincial Director ti Cavite Police Provincial Office in investigasyon da Police Sergeant Elmo Kabuboy ken ni Sergeant Michael Santos alas 4 iti malem idi madiskubre nga dara-dara ti biktima ken dito nga parabaw DJ pungan iti rupa na ti autopsy report nagsagaba iti bagkong iti mismo nga tinged siyam
iti bagina po upat pakairamanan ti akin kanigid nga pulso ken kastameten takyag gagiyem ken kamsat na pulso pa apo. Según ken ni Colonel Olazo nang yuswat da iti backtracking investigation ket ti nagkalap da ti ebidensya may bilang kadagiti may bilang dito nga nakita digiti CCTV cameras nga sila po iti nakapasamakan ti krimen. Iti follow-up investigation ti Philippine National Police makita iti CCTV ti na wenno naaramid ti isiserek ti suspect may sa ti suspect apo nagna iti rooftop iti kaabay dang aterado dorm agarup alauna iti parbangon then imakar di suspect iti second floor ti Rolisa dormitory nga deti apo ti simrekan na wenno simrek iti tawa ti kwarto ti biktima. Ti suspect ket nakasuot iti blue t-shirt, black short, black cap, ken white slipper. Ito iket naglibas ken inala na apo digitay ramramit ti biktima. Nagkarimet ti Philippine National Police nga maaramid amin nga pamuspusan tapnon ti kas na matiloy ti suspect ket maipay ti hustisya iti apan nakapapatay ti biktima. O kita nyo apo diti wagas na from other dorm napanapo ka DJ may isang dorm sana sinereken apo DJ kwarto dito babae nga dito yan inala na dito napapateg laptop dito rumurumware nga naala agagayem kay kamsat. So di kita agkasera kitain nyo di kita pagkasiraan nyo aglalo no may maysa kayo babae kayo no adda di kita possible nga mabalinda nga serkan ure agga po ito sa bali kaabay nga building gagiyem kay kaabsat nga kaslapo ka dito pasamak idi pan nakapapatay deti nasao nga biktima nga agdawin laing ti 20 kidupat nga deti apo ket naserek iti nasao nga dormitoryo apo ijay Dasmariñas City ijay probinsya ti Cavite. Deti biktima Queen Lian M. Daginsin graduating nga po iti computer science estudyante apo ti De La Salle University ijay Dasmariñas ken taga Pila Laguna Bulilanzor Pila Laguna gagayem ken kaamsat so agan annad apo kitain nyo tay kunakon takayumet numapan nyo itulnog digiti anak yo kadagiti pagkasiraan nga dakes nga agusisa kayo kadagiti caretaker landlady para iti panang sigurado yo nga safe digiti anak yo apo kadagiti pagkasiraan and even biyang apo ti gobyerno aslo kuma dito Lawag City or sabali nga iling ayan digiti adu ti agkasera nga estudyante Batak City kada sabali paya masapul apo met nga adda ti inspeksyon nga mayuswata no digiti ket safe met lay nga pagyanan digiti agkasera especially apo digiti babae nga kas kadeti napasama ka po kadeti pagkasiraan ti maysa nga graduating student para iti computer science ije Dasmariñas Cavite. Okay, awanin na po tinabati pa yung oras dito dating aldao para iti programa tayo damdamag ni Berto. Dede po di pagayam nyo, Robert Berto de la Cruz, iti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Ibatimin tinatalinaay nga malem ti Huwebes tayo amin na sapada, agyaman kam tinkay panagdingeg ken panagbuya. Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan di lipas pasama kinibugog tayo alumar. Identero paginian ken unay di balasyo tawa. Damdamag ni Berto. Pakaidasanan di damag winupas pasamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri issues. Ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailian. Tapno maamuan ti publiko. Ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payang ti gundaway itinay programa. Damdamag ni Berto. Rangtay ti publiko adumanon kadiri masiknan. Damdamag ni Berto. Ni Dr. Chester Ponyo manipod ti Entity Ili Clinic ipaay na diri sumagmamano nga wagas tapnon ti kasta matagiben ti karabukob. Ito'y sumaganan ket tips met no kasano nga tagibinen tayo daytoy karabukob agraman daytoy niwat tayo. So umuna iti amin iti saan tayo nga panagpupukaw, saan ang panagpwersa no agsao. The most comfortable voice kuma, iti usaren tayo, tapno no saan ang magagara, dagito'y vocal cords tayo,
ket maitunda iti intayo panagpaparaw. May kadua ket daytoy panagdaldalos tingiwan tayo. Digitay kanayon nga bilin digitay dentista tayo nga agsipilyo mamintlo iti agmalen. Tapnuno agtalineed nga nadalos ti bibig tayo ket maliklikan tayo ti anyaman nga infeksyon, sanlay nga infeksyon iti ngipin, kundi ket infeksyon iti dila ket dagitoy gugut tayo. May katlo ket iti panangliklik iti panagsigarilyo, panagtabako ket panaginom iti arak. Gapo ta dagitoy ket most common nga mangited iti cancer iti karabukog wenno throat tayo. So dagitoy iti kita talo nga tips nga mabalin ko nga maibaga no kasano nga matagiben daytoy ngiwat ken daytoy karabukog tayo. Tinapalabas. Namulit ti agdama babaen tinapalabas amang sangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ket pan nakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas ti nagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang da isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit ti nauneg ken nasay masugat. Tinapalabas. Kablawan da kayo, dinagasat nga malim ti Huwebes. Pet sa 30 di bulan ti Abril 2023. Maribo di ENR online, may danon manin ka na kayo, ti sabari pa nga parang ti programa tayo, Tinapalabas. Tapdagdanggay kami pare di pan nakaidanon, wala pa nakaibasa, dito napili tayo nga surat na nakaipalaunan, tinapalabas ti biyag tinayat. Kaya di panangatang iti detoy nga malit. Kaya kasamanan niya tayo diyan, nga ibasa, talantanin, kaya di surat, agyaman tayo karin sumaganan. Pagyamanan tayo ni Dr. Alan Taylan, maniguriti St. Camillus ni Lelis General Hospital, number 121, Zacarias Flores Street, Tawag City. Nadarigrig na inyo pamagayam iti Baguio, kaya nyo yung pagkonsultar ni Dr. Mapani ka Dr. mapagtalkan. Dr. Alan Taylan, iti St. Camillus ni Lelis General Hospital, number 121, Zacarias Flores Street, Tawag City. Agyaman tayo pa yung TFT Construction Company ng Masarakan in 48A Kabungaan, North Tawag City, Lauden, ti Cabeza Elementary School. Maada di construction assistance nga kasapulan nyo, manipod pa nakaplano, aging gana nga malpas ti pasdek nga kahit yung katakliren, TMT Construction Company nakasagana nga agserbi, babayan ti panangimaton ni Honorable Telwin Tapawan. Thank you very much. Inipugad Lawin Carbas Air Conditioning Service Center. Adaan ka rin dinalaling nga aircon technician, taknornosen dat aircon tilugan nyo. Pugad Lawin Carbas Air Conditioning
Service Center, Balintawak Street, Tawag City. 20 pa ng imaton ni Engineer Neil Jose. Maraming salamat iti Cherylyn's Crispy Chicharon nga magatang iti ground floor ti San Nicolas Public Market. Cherylyn's Crispy Chicharon at daan raman nga di mon tumalipatan ken sigurado nga suble-subliam pakaramanan digiti sa bali pa nga putahe nga lakoda. Ti Cherylyn's Crispy Chicharon kukwa da Mr. Henry Ballador ken ni Mrs. Sherilyn Jacinto Ballador manipot Santa Maria, California, Estados Unidos. Maraming salamat kay Mr. Victorino Pascua manipot iti Honolulu, Hawaii. Pagyaman tayo pa ni Ma'am Esmerga Lisinao, manipod di Barcelona, Spain. Kaya ni Ma'am Elis Tamayo, manipod di Barangay number 16, Bacara, Ilocos Norte. Daytoyen tinurure di agisem kari di daan na lugan wenno di mauawagan iti vintage car. Dandanin di panaglukat ti DRT Auto Restoration manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito'y nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan di modelo alugan nyo iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nais mo bang magsimula ng sariling negosyo? King Galitos Lechon Manok ang para sa'yo. Mura na at abot kaya pa. Sa daming variants, pwede mo nang pagpilian. Meron silang higit 20 branches sa buong Luzon at parating na sa Visayas at Mindanao. Franchise package is only 350,000 installment promo. Sarili mo na ang negosyo. Sa halagang 150,000, may negosyo ka nang masisimulan. King Galitos House of Franchise assist you the following: location assistant, grand opening, operation training, accounting and bookkeeping system, and a lot more. So what are you waiting for? Franchise now! Din papagayam ngayon tay Lukiben ken ibasa deto'y surat nga nakaipalaunan tinapalabas ti biyag kenayan. Ti surat ken patulod ti maysa pagayam nga kayat na iti pawagan iti tangatang itinagan nga Arnel. Ay saguday di surat ni pagayam tayo Arnel.
Tinapalabas ko, Manong Robert. Umuna ti amin kabsat kablawang kay kinagasat ngal daw mo. Pangaramanan ti co-pilot mo. Ken kastapay di padak nga dumdumngek agbuy-buya iti daytoy nga programa. Numampay kas laal-alya ti pasamak tinapalabas ko. Mapilit ket mapilit aklata nga mangidasar ken ka. Ngamin ket kas labuses nga agal-alangugan nga uray aputek tinapayag ko. Uray no ikidem ko dagiti matak. Ket umapayaw malagip ko agari ni Sigduker kastamet ken linay ket salukuban na to ti kastaunay nga payegpeg gapo iti amak ko nga mangtalyaw tinapalabas ko. Bastardo. Data ti kayariga. Illegitimate child. No labsent no ag-Ingles ka, Manong Robert. Ngamin ti inakit. Napututan ti maysa nga soldado, Manong Robert. Nupay kasta saan ni din niya aktibo iti serbisyo ti amak. Ngamin ket naawol. Gapo kariti. Nagduduma nga pan nakaireklamo na kastamiten ti saan na nga panagsubsubli. Wenno masansan nga saan na nga panagsubli iti destino na numalpasen ti panagbakasyon na. Ngamin, duat ti asawa na. Ada original nga pamilya na idinto nga arig na asawa na pay ti inak. Ken siyak nga rod, ti bunga ti managbaso na relasyon. Wenno saan niya may parbeng nga relasyon ti lalaki ken babae. Ubingag pa'y Manong Robert, ngem na imatanga kun ti kinadangpok ti lalaki nga nagtauda. Wen kabsat, adda digiti umay na mi wino umay na iti nangi kasiraan na kada kami kaninana. Nga dito'y nga pagdudukutan na ti inak. Ket masansan nga dangran wenno kabilen na. Naimon pa'y. Ket no kasta nga makitak nga agdiso iti dakulap na iti pingping ti inak. Kaslakla pumlatok wenno tumayok nga agpalikod. Wen manong, maasyanak unay iti inak. Ngaman niya nga rod ti maaramida. No kasta nga, siyak ti makabasol ket dusaen nakpay. Wen, dusaen nakpay. Ket no kasta nga dangdangran na ti inak tapnon ti kasta jak matitiling iti sangit ken pakaasin ni nana. Rumwara. Umadayo ak kabsat. Tilaadda nga maturturong ko wenno tilaadda nga madudwek ko. Tapno laeng jak makita ti kinadangkot ti amak ken panangdusa na iti inak. Iti may isang aldaw, iti tawin ko ini nga siyam. Manong ko. Imay manen ti amak. Sinarungkaran na kami ganinana. Ngem imbes nga, ragsak ko matimarik nami saan. Nagririmanen dananang ken ti amak gapu iti panakalabas na kano iti may nga lalaki nga mangis-isem ken kuana. Ket kasla ipagarna nga is-isman na ni tatang gaputa katawaan na ken atap na nga da relasyon na iti dayta nga lalaki. Ngamin ket isu ti mangisupsuplay ti danum kada kami, Manong Robert. Dito'y manen nga nagririda ket saan manen nga naalwadan ti panagdisso iti dakulak ni tatang po iti mismo nga pingping ti ina.
rimwarak nga kastidati nga aramide. Dito'y kabsat nga mangimkem-kemak, na irot dagiti gem-gem ko. Wen, dagiti sangik ag tuptuparda iti uneg tingimak ko. Mangipaniknik nga agar ari ni busor wen upungtot kanya. Idi malabsak ti grupo dagiti padak nga ububing nga gaayam. Manong kudyak amuno anya tinangidurong kanya. Inasetgak ida ket maysa kadakwada ti dinanod ko. Umasidig iti maysang kinugtarak. Edita, atakyen nakmanen ti sabali, dituyen nga impapas ko nga pinunggo-punggos kanin durun-duron, agingga nga naparusisi, manong kuday. Pinanawak metla ida ket jak amun sa dinno iti tuturunge. Agingga nga naturong ko iti maysa nga parke. Parke nga dan iti sentro ti ili. Nagtugtugawak dito. Bayat ti pa nagtugtugaw ko jak napupuutan manong Robert. Malim gaya men. Tinakitak nga orasan iti maysa nga pagtagilakwan. Alas 3:30 iti malim. Idinto nga pasado alas 10 pay laeng itay pumanawa. Agkiraosen ti tiyan ko manong Robert. Gaputado digiti pagtagilakwan, immasidegak ka digitoy. Wen kapsa. Immasidegak ka digitoy ket no saan nga nakaatensyon ti tindera wenno tindero kaditi lako na nga banana kiw, kamote kiw ken sabsabalipay. Sumibarutak sa ako madayo sa akto mapangkanin iti adayo. Ket into numakang ko, subyak manen ti sabali. Kastanto manen ti aramidek, mango. Dagitoy nga paspasama ka bayat ti panangut-utog ko iti dadakkel ko. Indurundak dagiti naganak kanya. Tapno aramidek ti kastoy, mango. Nagbalin ako nga managbusbusor no pay ubinga. Oray iti uneg ti pagadalan nga pagserserka. No adadyak magustuhan kadagiti kaklasik. Durabek, danugek, kugtarak wenno punggusek manong Robert. Saan niya pa nang ipangas ngem nagbalinak nga pagamamkan dagiti kay eskwelahan. Oray dagiti adda iti mas nangat-ngato nga grade. Jakatrasan ida. Nasursurok pa idin manong nga kargaan ti bagko iti bato. Tanukas ta nga dakagurak iti baot kulatan ti bagko iti uray asino. Adda pa'y nagbalin nga biktima nga babae gabuta jak kinayat ti panangkitkita na kanya. Imbaot ko ti bagko. Kabsat ko na piyalaing ngenta awan de di karga na abato iti day di agundaway. Uray la na parusisi ti kaeskwela ka babae. Di takabsat nga naipanak iti office ti principal. Kadinbilin ti principal, nga ayabak na itinaganak kanya. Tapno agsasarita kami gapu iti sabali nga ugalik iti uneg ti pagadalan. Jak nakaliklik nga dinangayab ken ninanang ko gabuto sa andak nete ng pastreken iti pagadalan. Inayabak na rod ti inak, manong Robert. Ket dita nga, inpudno ti principal ket ti advisor ko ti ugali iti uneg ti pagadalan. Nangnek ko ti panangibaga ti principal. Pakairamanan ti guidance counselor. Ada problema ti anak mo. Basta agalabig-big lalata na, kumabil ka rin ipada ng ubing. Ada pa'y tinaminsan niya, nagsasaritaan mi, tiniting ni gabuta. No di na kayat ti agsurat, di na kayat ti agbasa, ure pagpagunyan ti maestrana. Saan na nga mapili? No di na kayat ti tumakder, di na latta kaya. Iso nga ba nagkita kit ada sa bali nga, problema ti anak mo. Mabaling ka di nga pakita mi ti doktor. Tapno ti kasta, maadal ti kasta nga ugali na. Amangan ta dumakkel nga, berdugo. Wenno, nalablabis tupayen ti aramid na. Tilaing inaramid ken kuana ti kaeskulaan nga babae nga nangibautan na iti bagna
kinita na kinimisen. Dakis kanideta. Kinuna ti maestra, wenno ti guidance counselor. Saan niya nakasungbat ni Nanang Manong Robert? Blue House Beach Resort nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam nalawa di cottages adan pa ti shower rooms Blue House mismo akalaya beach di kayag pangadwa gaputan na sayaat ken manakigayem ti agtegikwa ken di agserbi ka na kayo umno a lugar pare ti dinto malipatan na paragtitipon gaputa si degi di baybay bigat aldaw ken malem nakalukat ang mga komudar ka na kayo ti Blue House Beach Resort masarakan di barangay number 37 Kalayab Lawag City kukuha kinamatmatunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat Blue House Beach Resort adan ti makaawis nga glawlaw intayon kakailian pare ti dito malipatan na panagraragsak ni Blue House Beach Resort pare ti reservation tumawag ni cellphone number 0963 003282 Blue House Beach Resort. Agtultuloy po di man na kayo suswa the Blue House Beach Resort Promo Bonanza. Congratulations kay the third weekly winners. Iti canned goods, imported canned goods para the first prize, second prize, ken third prize, ken di isang apulo a consolation prizes nga nangabak dito iti sagdo dagasot a pisos. No kasano ti makisali awan sa bali nga ramiden nyo no saan niya mapanlaing nga po kariti cottages iti Blue House Beach Resort. Tunggal cottage nga ako pa rin nyo automatic when insigida nga may kang kayo ti may nga Blue House t-shirt ken may kang kayo apo iti raffle ticket. Iti raffle ticket isurat yo apo tinagan address ken kastamit ten telephone number yo ilubot yo deto iti tambyulo. Padaanan nyo apo deti mid promo draw ti the Blue House Beach Resort Promo Bonanza. Iti mid-promo draw, mga ba kayo apo di 5,000 pesos kas first prize, 3,000 pesos ti second prize, ken 1,000 pesos ti third prize, ken adupay nga consolation prizes. Pakiramanan na po, di pa premyo, kari nagduduman to nga paayayam. Blue House Beach Resort Promo Bonanza. Para di grand draw, first prize 10,000 pesos, second prize 7,000 pesos, ken di third prize 5,000 pesos, ken adupay nga consolation prizes. Awan sa baling aramidin nyo, no plano yung apo timapan, iti beach, mapanagpiknik, when nagdidigos, turungen diretso, ti Blue House Beach Resort Promo Bonanza, ket may kang kayo ti chance sa mga bakka iti agkakadakil na papremyo, babaen iti the Blue House Beach Resort Promo Bonanza, babaen kada Mr. Rexy Buyat, ken ni Mrs. Nancy Buyat, dagiti agtagikwa iti Blue House Beach Resort. Adtoy ni Engineer Nel Jose tapno ni suro na kadatayo no kasano ang mamantener ti aircon ti lugan. Di kwati napintas nga pinangikwati lugan ket dapat nga dadaya rina di aircon da. Like for example, nagpa-service tatangal daw, i-required ko ngamin ti once every 18 months nga pinakadalos DJ system di aircon di lugan no Mang Robert DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna iso nga dapat nga agpa-service da iti once every 18 months no Mang Robert. As namin lang DJ pinag-change oil ilugan. DJ makita di filter dryer na no narugitan masukatan tapnon kas tama preventaran DJ pinaka-perdi DJ compressor no Mang Robert naglalo ket nakanginginat compressor tatan. Iso ti pinaka-puso no Mang Robert. No tao ko may isut puso isut agi-pump ti blood nga i-circulate na iti bagiti tao. Kasi met DJ nga DJ compressor iso met ti mangi-pump ka DJ refrigerant tapnon kas ta ag-condense iso na then ag-misto igenta evaporator na iso pinaglamiis na Mang Robert ketlo barado at agbarado ka DJ nga system aglalo ka DJ filter nga po nakaisot ti filter kadigiti rugit DJ air conditioning system ket adda tendency na nga ag high blood iso na maperdi DJ puso ti tao maperdi met DJ compressor no Mang Robert. Kalpasan ti panagsasarita mi iti Office of the Principal. Nagawi da ket
wenno inyawid nak ni nana. Irikad dami ti balay nga pagdagdagusan wenno upaan ti akin putot kanyak, Manong Robert. Kinasarita nak ti inak. Anyaya ti problema. Aping nga kasta ti pagpakita mi ti pagadalan nyo. Mas daawan ok unay anak ko kin mabainak kadagiti. Inistorya dagiti mangisursuro kang runan na ti advisor mo nga ar-aramidem. Napungtot ken nagbaling ka kanong nga kasla ari-ari ti unag ti pagadalan. Anya ti problema? Manong ko jak makasumbat. Awan ti amok nga isumbat. Jak kayat mabainan ti inak. Jak kayat nga ibaga nga jak kayat ti panakadangdangran na. Isu nga nagari kanyak ti panagluwa. Marubos dagiti luwa. Indumog ko ti rupa kiti lamisaan kiti danog-danog ko ti imak iti rabaw na. Wen kabsat. Danog-danog ko ti imak kagingga nga nariknak ti panagaruyot ti dara. Nagdanag ni nanang kitinigaman na ti takyag ko. Arnel, anyaya ti araramidin anak ko, anya ti papaspasamak ken ka. Api nga kasta ka, Arnel. Naduno rin ti imam. Agtalnakan tagasak ti imam anak ko. Balikas ti inak. Ti apges timpay na wenno inyaplikar na nga agas iti biyang ti imak. Wenno ti gim-gim ko. Kasladyak mariknano pa'y agtirtiritirak iti apges. Wen manong. Kasladyak marikna. Kasla adadda nga agar ari tirikna ti makapungtot. Ngem tirikna wenno mariknak iti apges dagiti sugat ko. Naabutan na kami ti amak nga kasta ti sitwasyon. Ag-agasan ni nanang ti imak nga nadunor gapu iti panang danog-danog ko iti rabaw ti lamisaan. Apay, anda tinapasamak. Apay nga nadunor ti ima na. Natangke na balikas ti amak. Nangimkemak Manong Robert. When nagtupar manen ti sangi kiti kanawan ken kanigin. No pay naapges ti imak ket ditoy nga ginimgem ko manen ti dakulap ko. Nagpatangkenak. Nagistorya ti ina ket impudno na amin digiti pasamak kang runaan na ti panangisalaysay digiti maestra. Karidi ar-arami digiti unik ti pagadalan. Sinangunak ni tata. Siyakman ti sangwen si Karnel. Apay nga kasta ti ar-arami din. Apay nga mangririribuk ka ti unik ti pagadalan. Saan mo kadi mo nga maibabain tayo iti deta nga ar-arami din? Amuda pa'y met nga da putot ka. Anya layangan ti sawen da kanyak. Saludsud ti amak. Adadang kinimkem ko ti sangit gapu da jak kayat nga ungapen tingiwat ko wenno sumong batak. Amangan tagbalin nga nadagsen. Ti may sungbat ko iti bukod kong ama. Gapu iti kinaulpit na iti inak. Manong Robert. Dinak mauray asumungbat ni tatang. Agpakleb ka iti deta nga tugaw. Saan naman niya mauray nga agkutiak? Tinastas na ti sinturon na manipod ti sinturera ti pantalon na. No saan ka nga agpakleb dita? Isaplit ko na ti sinturon iti uray sa dinno nga pasit ti bagit. Nagdanag ni nanang. Ay, saan? Saan mo nga? Saktan ti anak mo dado. Sanak nga isuro. Sanak nga isuro pwede ha. Masapul nga sursurwak ti anak mo. Agpakleb Karnel! Gaputa jak kayat nga ti sa dinula ditan ti pangibautan na iti mismo nga sinturon na. Dito'y nga nagpaklebak. Apagpakleb ko pa'y laeng Manong Robert, idi agsasanat sa atin, no agsasarunon ti panangibasnat na iti sinturon, iti patong ko. Ngem di na nauray nga nagpakawanak. Saan na nga inuray nga agpakaasi at tapno isardeng na ti panang mamanso na kanya. Adadakit di nga kinimkem ko ti sangik.
ken jak impalubos sa nagarubos dagiti luak. Nagbali na ka natangke, naging nga inanawa ni nanang, ket sinardingan nakmetlaeng, nga binabaot wenno binasbas natan ni tatang. Idagsangsangod na ni ti kusina, Manong Robert, dito'y nga naglibasak. Rimwarak manen ket napanak iti dati nga parke apapapanak. Ket nukas na nga mariknak ti bisin ko, dito'y manen nga agtakawak iti uray anyala ditan nga maipauneg ko, Manong Robert. Sumangpetak manong, awanin ti amak. Nilaingin nanang ti siririing nga manguray kanya kinagbuy-buya iti telebisyon. Sa dinumanin ay hatinap na pa naman ako, madandanagan akin ka. Nangang kakadin, sana ka magisin na. Sige na nang tamapanak iti banyo, kaya't ko ti antigos. Pinanawak ti inak iti salas nga agbuy-buya iti telebisyon. Inalak ti tuwalyak manibo di kwarto ket tinurong kon ti banyo, Manong Robert. Idi kaaddak iti banyo, idi agbuyatak mariknak ti apges. Apges iti patong ko. Wen Manong. Kasladyak kabalinan ngayap pros ti sabon. Gapo iti pan nakaderder ti patong ko nga minanso ni tatang nga binabaot iti sinturon. Insarang ko ti patong ko iti sarming. Arig na agimbaran nga lumboy ti kita ti kudil na. Bumay bayuleten, lumitliten. Adda pa'y parte na nga nabtaken ti kudil na. Kenadda agub-ubo nga daraw wenno nana. Nakasangitak, Manong Robert. Intugaw ko nga sila lamo-lamo ak, ket indumog ko ti rupa ket itimbang nga dati karga na adanom. Panpanunuti ki din nga irimrem ti ulok tapno malpasen ti panagrigrigat ko. Wen kapsa, pataye kon ti bagi. Babaen iti napno ti danom matimba, ket ditan nga irebreb ko ti ulok tapno makasinglutak ket malpasen ti problema. Ngem natugtog ti ridaw ti banyo ket ninanang ti adda iti. Pero Arnel, alis tuwam ti agdigos ket adda pa panamigan itatang mo. Adda ni tatang mo. Dagasin na ko. Sige nang, mapanggayulatan. Mapanggayulatan nang. Kinunak ngagsangsangit. Anya ka di manin ti mapaspasamak ken ka. Agsangsangit ka kadi? Saan? Mapangkayulatan. Sige, irikip mong tulatan ti ridaw to sa rektum ti tulbek no sumangpet kami. Nadlaw ko ti aring padek ni madayong. Dituin kabsat. Inbulos kon ti sangit ko. Wen, naganog-ugak ti kastaunay, Manong Robert. Dito'y nga nailiwliwag ko ti planok nga parang papatay ti bagi. Ket nagpanpanunutak no anyan to ti masakbaya. Anyan to ti agbali nagasat ko iti kastoy nga mararami ti biyag ko kabsat. Naglabas dagiti aldaw, Manong Robert. Agingga nga nairita ako iti pagadalan. Grade 5 akidi. When nakabsa. Mairirita ako iti pagadalan ket daddang agtugtugawak kadagiti. Nagdudumang nga lugar ngem ti sumre ka iti pagadalan. When kabsa. Engkari din ti bagik nga saan ako namapan. Gamin ket adamit din bain ko kadagiti mararamida kiti unig ti eskwela. Ken kastamit din ilikliklik kun ti bagik.
Nagbalinap una yun nga sensitibo nga no adadyak kayat. Ket dumanog wenno kumabila. Ilikliklik kon tibagi ka manganta. Siyak ti maunaan. Wenno addan ti tumanon nga sa bali nga mas natangtangken wenno nasipsipot nga miti siya. Ket manganta siyak ti maperdida. Manong Robert. Kinay kayat ko lang aruden ti agbalbalyudong wenno agpagnapagna ti uray sa dinno daditan nga paset ti ili. Ngem ti mapana kiti uneg ti pagadalan, Manong Robert. Kasamanan niya ituloy tayong ibasa, dahil surat ni Pagayam tayo Arnel, agyaman tayo karitso maganad. Pagyamanan tayo ni Dr. Alan Taylan, iti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121, J. Flores Street, Lawag City. No, darikrik na inyo, apoy di bagiyo, ket ketyo nagpakonsultar ito doktor, mapan iti doktor mapagtalkan, Dr. Alan Taylan. Agyaman tayo pa iti TMT Construction Company, iti 48A Kabungaan North, Lawag City. Amin nga construction assistance nga kasapulan nyo, manipod pa nakaplano, aging gana, nga may patakder ti kayat yo apasdek, asistiran na kayo, itinaing kalitagan na presyo, ti TMT Construction Company. Babayan ti panangimaton, ni Honorable Telwin Tapawan, kaming ti Konseho ti Ili ti Marcos. Pagyamanan tayo ti Pugad Lawin Carbas Air Conditioning Service Center. Masarakan detoy ti Balintawak Street ti Sudad ti Lawag, adaan ka rin tinalalaing nga aircon technician, tapno ornosenda ti problema ti aircon ti lugan nyo, babayan ti panangimaton ni Engineer Neil Jose. Agyaman tayo pa iti Cherry Lynn's Crispy Chicharon nga magatang iti ground floor ti San Nicolas Public Market. Cherry Lynn's Crispy Chicharon at daan raman nga di mun tumalipatan ken sigurado nga sublia-subliam pakiramanan digiti sa bali pay alako da putahe. Ti Cherry Lynn's Crispy Chicharon ket kukwa da Mr. Henry Vallador ken ni Mrs. Cherry Lynn Jacinto Vallador manipo diti Santa Maria, California, Estados Unidos. Maraming salamat kay Mr. Victorino Pascua manipo di Honolulu, Hawaii. Thank you very much Ma'am Elis Tamayo di Barangay 16, Bacaray, Ilocos Norte. Kani Ma'am Esmer Galisinao, manipo di Barcelona, Pagilian, Espanya. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad, yem nalakati presyo na kasapulan, iti panagpatakder ka di balayo, when you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod, asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang di kasapulan nyo, kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen. Kenno kasapulan nyo ti opisina, di kiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Subarod, paset ti Barangay 50 Butong, di Siyudad Tiluwag. Asilig ti mga to bridge, nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. No kalikagom mo ti makagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di grubing ken nagtutubo, daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy digit imported nga RTWs kaski pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilian nga gowns digit babae kas tameten digit ladies sandals ken sapatos. Adan da pay kariri cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kiti lako da, ngem na ing kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka ken tiso amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City.
Nagbalinen niya kasta tidaldaw-aldaw nga bubrak. Saan nakasumrek iti pagadalan, ket mapanak iti uray sa dinuladitan, nya mabaling ko nga pagpakpukawan ti oras. Ngamin kas nalikliklikak met ti agtalined ti banay. Amangan manong ta umay manen ti amak ket agsinungbat da manen iti inak. Adda pa yan digiti gundaway manong Robert nga rauten da kami ti original nga pamilya ni tatang. Pagsasawan da dinanang. Uri lang nga agar aribungbong digiti karuba iti upupaan na abalay nga pagnanaedan ni. Tumulong pa'y nga makipagsasao digiti dua nga inauna nga anak na alalaki. Gaputad da dua nga anak na alalaki. Digito'y ket arig na kakabsat ko. Ngem, jakmet may iperring ti rupak kadakwada. Gaputa amok nga nat ti maudak nga kas anak ti amada iti basol nga ayat. Wenno saan na may ikanata de relasyon. Daytoy pa'y ti adaddama nung Robert nga dakkel nga parikot wenno mangriribuk kanya. Tibain ko kariti karuba. No kasta nga may agbasbasawang ti asawa ni tatang ket pagsasawan na ni nanang. Ti panang balikas na nga kirida wenno arig na may sa aputa ti inak. Dito'y nga kumlebak to iti silid ko ket arig na iyaput ko ti pungan kadagiti lapayan ko. Wen manong maburiburak no kasta nga mapasamak ti umay da panang raot. Pakiramanan digiti dua nga anak ti amak iti original nga asawa. Adday di tinaminsan ngayon umay iraraot ti asawa ni tatang. Deti ket gaputa nakurang kanoti inya punte na kwarta anang ilakwan na iti maysa kadagiti luganda gaputa nag-upgrade digiti anak na iti lugan. Imay manin nagbasbasawang ket pinabasol na ti inak nga isu tinangitedan ti amak tinasursurok ng 30,000 a pisos. Naulit-ulit manen ng basbasawang na nga nagatel ti inak maysa nga kabit kastamet ten arig na puta. Idi malpas ti panagbasbasawang na gabut saan may simong sumbat ni nana. Rimwarak. Pagiso idin niya agsisina digiti tao nga nang buya iti panagbitbitla ti original nga asawa ti ama. Bitbit ko ti maysa nga baseball bat manong Robert. Tako nakidi nga no adda ti Jack kayat nga mangeng wenno daman lamang kita kanya. Malmalwe kaging gana nga mauluyan wenno mapapatay ko. Kasta iditi ka desperado wenno ka desidido. Ngem pagpian na idi mapasungadan da simrek da amin kaditi inaladan da. Amok nga sipsiputan da. Ngem no adda kumay diti ure anya nga balikas. Ure nga tadday unig ti balay manong Robert. Serkek ket usarek ti baseball bat nga pangmalmalog iti asino man. Nagturunga kiti maysa a karinderya gaputa mariknak ti bisin ko manong ko. Nagurderak ti tila kinay kayat ko. Ado nga makan. Nadyak na ibibus di kiti inororder ko. Agingga nga imay ti bakit nga agtagik ko iti panganan. Hoy, saan mo nga nakanamin di kiti inorder mo? Anya di kita? I-take out mo ka dita pa isupot ko. Kinunana kasla stricto ti panagsarsaritan. Saan na kasi mong sumbat manong Robert? Gaputa ulit-ulitin nati panangdamag na no ipa-take out na i-take out ko no saan. Pinidot ko ti may sa apinggan manong Robert. Ket ditoy nga imbalsag ko iti swelo. Sako ginamatan ti baseball bat. Sige. Aguni ka pa'y tamalwek tarupam luko. Kinunak kabsat. Napaatras ti baket nga makitak ti nervyos na ken simrek iti ayan ti kaha. Ditoy nga
Ginondawayak mektentirimwarta amangan tamangayab iti pulis ket matiliwak. Manong ko nagtarayak nga napan manen iti ayan ti parke. Ti parke nga papapanak nga kang kanayon no kasta nga agpulko ka. Nagtugtugawak nga bitbibitbit ko latta tinasao nga baseball bat. Ngano adda ti Jack makurso na daan iti day di agundaway. Amangan taparparik ti rupa na usar tinasao nga baseball bat. Manong Robert. Ini ba nagawid ko iti balay, nagyaman ak tawan tinasagang ko nga jak kaya. Tamangan no may sarsara kak manen. Ngem sa bali manen na parikot, ti adda kanya. Wen manong, kinumpruntar naktina. Arnel, saan mitlaing niya sarding ti problema nga ipapain mo kanya? Api nanang, oh, basaim detoy. Kinunanak it inpurwak na ti surat. Nabasak nga ti surat ket aggapo iti mismo nga pagadala. Ti advisor ko tinakanagan nga naggapuan ti surat. Ibalpalawag ti surat segun kininanang nga drop out akon. Gapo ta dandanin makabulan nga didak makita nga sumrek iti pagadalan. Isu nga, no kayat ko kano ket ag make up classes ak when numapan makisarita ti inak. Ngemimbagag iti inak nga, saanin? Saan ko nga kayat ti agadal pa'y nanan? Ngem apay, anya ti problema? At damit ti makaumanay pang paadal mi keng kay ti amam. Api nga di mong kayat ti papan iti pagadalan. Kabsat ko kasla nagsayamasam ti nabara nga rikna. Nga timom wenno timmapaw iti utek wenno ulok. Dito'y nga napili ta nagungap ti bibig ko. Ket dituyen ngin buksilak tinabayagen nga nakapupikop nga rikna iti kaunti. Nuda kayo ti siyak na. Nuda kayo ti siyak. Di makakitkita nga ti amakit dangdangran na ti ina. Ti umay rarauten ti asawa ti amak. Nga pagsasawanda nga si kakit kabit, si kakit puta. Anya tirik na ayo. Saan ka di ngagpulkop met tirik na ayo? Saan ka di nga mabaing kayo kadigiti kapatadayo? Digiti karubayo. Insidir ko ni ti inak, Banong Robert. Nagkalma wenno nagbabati buses ti inak. Anak ko awaten nga niya tinakaparswam. Agpaiso nga basol no apay nga nayanak ka. Ngimpatpatgin na ka. Patpatgin ka. Patpatgin na kamit ti amam. Patpatgin. Patpatgin yu ka di ti anak yu nga. Agsagsagrap ti pan nakaibabain. Sipod na imulagat ko ti matak iti deto nga lubong. Puro pan nakaibabainen ti makikita. Ilunod ko ti bagik no apay nga naiparswa ak nana. Ilunod ko ti bagik. Nupay kasta di kakabalinan na ilunod. Di kakabalinan ko mga sidiren ngem napnon ti barukong ko iti parikon. Pakawanin na. Saan kun nga kayat ti agsubli ti pagadalan nanang. Nakadano ni ti amak ti panangsidir ko ti inak. Gaputa, sumagmamanulaing aldaw kalpasan ti panangibuswang ko iti parik pakarikuta. Wenno na nagsenarit na, imay ti amak. Dito'y nga, nagsarita da, kanita. Kinasarita nak ti amak iti nalawaken na urno sa panakisarita. Arnel, apa nga paapektaran kay di pasama? Apay nga paapektaran ka kadigiti, makikita. Apay nga di mo itandudo tabagim,
Tapnon ti kasta ket agbalin ken nagbalikas ka. Ket mabalin niya saan to na maulit digiti saan mo nga payat nga pagtingkin pasama kiti biag mo. Babaen it pa ng surot mo iti umiso. Anya ti surutik nga umiso tata. Surutik ka diti umiso, babaen ti makikita nga panangdangdang ram iti inak. Surutik ka diti umiso, babaen iti pan nakakikita nga raraoten ti original nga asawam ti inak. Nga agga ribungbong dagiti tao tapnon dinggen da diti agkakabangsit ka nagkakaala sa balikas. Deta ka diti surutek tapno masurot kunto ti umiso ka diti masangwana na aldaw. Deta ka diti tatang. Sungbat ko manong Robert. Nagkirpa ti ama ket awan ti ni sungbat na. Nabayag ko na kumasa nakapagsarita. Ngemi di maalan na tirik na kastoy ti balikas na. Saan ka di nga makaumanay ti panangipagpatingniking ka kininanang mo nga uray. Anak da ka iti baso la relasyon. Isu ko ti pagsirbin nga inspirasyon. Nga si Marnel, agsubli kay di pagadanan. Kaya't kung makaturpos ka, saan? Nalpasin ti desisyon ko. Nalpas betlay nga nakastuyak. Arig na narubrugitak pa nga iti basura. Nalapsan-lapsan da iti tao. Aputin da pa iti agundan o lapsandan. Saan yung tata? Pilyekon ti umiso nga danak. Pilyekon ti pakaikariyak. Gaputa na parswaak babae ni ti baso tata. Talaga nga saan ako na simrek, hindi pagadanan. Nagbalin ako na balyudong. Kay kayat kunti adda tiruar, ngemiti, adda kiti balay, tapno awan ti makita. Jak makita ti panagriri ti amak ken ti inak. Jak mangeg no may rauten ti original nga asawa ti amak ti inak. Sumangpetak mo kay kayat ko. Wen manong, ngep ti kaadda kiti walayan wenno panagbalbalyudong. At dalat ta di kiti gundaway nga maisarsara ka. Well, agingga nga iti maysa nga aldaw, na kurso na daan nak ti maysa nga grupo di kiti padak nga agtutubo. Dito'y kabsat nga nakidindin nanuga na. Namanso ti rupak ngem, napagkirpak ti dua, babaen iti pan nakaitinag da iti irigasyon, nga ayan ti nagkakabilan. Timay sa manong Robert ket napakaruak gaputa na idanog ko ti bato iti bakrang na ket nadalupo iti maysa nga puon ti akasya. Nupay napasamak deta iti maysa nga lugar. May bagada nga pagarianda sa anak saan ko impakita ti panagamak kadakwana. Wen manong, nagsubliak dua aldaw kalpasan ti panagkakabil me ket addadamanen sadya. Ngumesnges damanen idingem. Innalak ti bag ko nga dakargana abato ket insagana ko nya pagbaot ko kadakwana. Ngem maysa nga mas natataengan ngem da kami ti timmakder ket kastoy ti balikas na. Anya ka di tiririyo, iti deti nga tao. Anya ti diyo kayat king kuana, kita mo may metlaing iti deti nga lugar. Saan nga nakauni di kiti kapatadak? Aging nga maysa tinagbalikas ket. Kinursunada mi tinaminsan master ket. Nakamimet ti dinukula. Nadalupo ti maysa, idin nga nagtirigasyon ti dua. Kabay ni di pa nagtidinanok, ken pa nagkikinabil mi. Sumay ta, kaya't mi nga balsen. Hani amin ti basol na kada kayo. Kinunat ti mas natataengan nga betuloy makaisip. Kung sunada lang mas balikas ti maysa. Kasta ka di nga minayati, nakaisangratan ti grupo tayo. Saan ka di ka ti grupo tayo, ket paragsisinakit, paragkakabsat, apay nga kurso na dayan nyo ti maysa, kaputado kayo. Saan da nga nakauni? Hoy,
May kaman dito eh. Immasidega ngem singimemesmes lat katibag ko nga dabatuna. Apay, kinuna. Anya tinagan mo? Arnel, tagano ka? Kita awat. Sino ti amam? Imbagak tinagan ti amak. Napaatras ti lalaki man, Robert. Ika di soldado ti amam. We, aping amam mo. Ada ka dinit saan na makaamam mo iti amam? May isa lang arudin na sugador, babaero pa. Dandani ki wasiwas ti bag nga igem ko idingem. Oy, sanggang masaktan. Deta ti piso. Manipo dita, karamang ka ni ti grupo ni. No, kayat mo. Ngem no di mo kayat, awan ti babalin. Tiklikam laeng nga, amangan ta, ad-adun tun di kiti kakadwak, makurso na daing da kakit, di kantun makagawa. No, kayat da kakadwa, di kadwa da. Ngem jak kayat ti, manglalais win mo. Anyaman namang sutsutin ka. O, sige. O, ta kayo. Kadwayon ni Arnel, ha? Manipo dita. Anyaman nga, lakad ti grupo, masapon nga mamuan na. Amuyo metten no sa dilo ti balay na, gabutayin. Impakam mo na metten ka na kayo. Sige, master. Sumbat di di daduma. Idinto nga di talo nga, minanmansok iti napalabas nga aldaw, kasla di da makasumbat. Ngem pinilit ida ti awagan di master, nga imay nakialamano kanya. Anong Robert? Nagkaalamano kami nga rod, ket kalpasan dedi nga pa nagkaalamano mi. Nagpagatang ti awagan di master, iti mainom nga arap. Napang kami ti sirok tinarukbus nga mangga, nga da ti lamisaan na. Ket nakisango ak nga iminom. Nupay damo kidi manong Robert na pilit da, nga timagay iti arak na. Papagayam saan tayo nga may lepas nga ibasa deti surat ni pagayam tayo Arnel. Anya ti agbali nagasat na itata, namimpinsanin nga tinagilikodan na ti pagadalan. Ken simrek iti grupo nga, di naam mo no anya deti nga klase ti grupo. Padaanan niyo ti sumbat dito nga saludsod iti panangdingig yu di pa nakaituloy nga may basa dito nga surat into nubigat iti programa tayo Tina Palabas. Dito di bagayam yun ni Robert de la Cruz, iti technical control ni Maki Paulino Agustin. Ibatimin tinatalinaay nga malim ti Huwebes tayo amin na sa pada, agyaman kam tinkay panagdingig ken panagbuya. Tina Palabas. Namulit ti agdama babaen tina palabas sa mangsangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ket pan nakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas ti nagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit ti nauneg ken na sa emasugat. Tina Palabas.